Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, асааҭ 20 рзы ишаԥу еиԥш аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара», сара уи амҩаԥгаҩ Наала Қаиԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Аԥсны Ахада адипломат имш рыдиныҳәалеит Аԥсны иҟоу Урыстәыла ахаҭарнакра аиҳабы Михаил Шургалини ацҳаражәҳәарҭа аколлективи. Аҟәа ақалақь аҿы иҟоу Александр Пушкин ибаҟаҿы ашәҭқәа шьҭарҵеит апоет ихьыӡ зху аҩбатәи абжьара школ аҵаҩцәа. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеран Алексеи Лашәриа 101 шықәса ихыҵит, иара ахатә гәаԥхарала аибашьра дцеит. Гәылрыԥшь араион ақыҭа Каци-Қыҭ Науша ҳабла аӡиас арыцқьаразы аусурақәа мҩаԥыргеит. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба Урыстәыла адәныҟа аполитикатә усбарҭа аиҳабы Сергеи Лавров Урыстәыла адипломатиатә усзуҩ имш идиныҳәалеит. Урыстәыла адипломатиатә маҵзура адунеи аҿы иамоу ахьӡ ҳаракы, атрадициа ашьахәқәа, апрофессионалтә школ азгәеиҭеит Аԥсны Ахада адныҳәалараҿы. Адунеи аҿы аглобалтә еиҭакрақәа анымҩаԥысуа аамҭазы Урыстәылатәи адипломатцәа апринцип ӷәӷәеи аҭакԥхықәреи аадырԥшуеит Урыстәыла амилаҭтә интересқәа рыхьчараҿы, адунеи аренаҿы рпозициа шьақәдырӷәӷәоит ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Иара убас Аԥсны Ахада адипломатиатә усзуҩ имш рыдиныҳәалеит Аԥсны иҟоу Урыстәыла ахаҭарнакра аиҳабы Михаил Шургалини ацҳаражәҳәарҭа аколлективи. Ахада иазгәеиҭеит аҳәынҭқаррак рыбжьара аусеицуратә еизыҟазаашьақәа рырҿиараҿы ахаҭарнакцәа есымша имҩаԥырго аусура. Уважаемый Михаил Александрович, уважаемые присутствующие, сотрудники посольства Российской Федерации в Республике Абхазия, позвольте передать вам слова поздравления от имени руководства и народа Абхазии. Дипломатическая школа России имеет свою историю, богатую историю. Мы прекрасно знаем, какие усилия дипломатическая школа России во все времена уделяла сохранению мира и стабильности на всей нашей планете, во всем мире. И вы яркие представители, профессионалы именно этой школы. Для нас очень важно, что посольство Российской Федерации в Республике Абхазия ежедневно, планомерно осуществляет все мероприятия, необходимые сохранению союзнических отношений, выстраиванию особых отношений с Российской Федерацией, приоритет для нашей страны. Мы намерены в этом ключе действовать и дальше. Это в интересах народа Абхазии, это в интересах Российской Федерации. Позвольте в этот знаменательный день пожелать вам успехов, вашим семьям благополучия и развития нашей страны. Урыстәыла адипломатиатә усзуҩ имш аҽны Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭаҿы амитинг мҩаԥысит. Уи ашҟа инаԥхьаз асасцәеи ацҳаражәҳәарҭа аусзуҩцәеи ашәҭқәа шьҭарҵеит 2013 шықәса рзы Аҟәа иҭархаз Урыстәылатәи адипломат Дмитри Вишернев иԥшәма ԥҳәыс рмемориалтә ӷәы аҟны. Ари аусмҩаԥгатә иалахәын Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Михаил Шургалин, Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Олег Барцыц, акультура аминистр Даур Ақаиба. Ақәгыларақәа рҿы иазгәаҭан адипломатцәа русура ашәарҭара иацу аҭынч ԥсҭазаара аангьы. Эта боль всегда с нами. Мы их помним, мы их чтим. Мы заботимся об их родственниках, родителях, о близких. К сожалению, так получилось, что до сих пор мы не смогли докопаться до глубинных причин. Вы, наверное, знаете, что человек, которого подозревают в организации этого зверского убийства, спрятался на территории Грузии, и сопредельная сторона его не выдает. Более того, они даже отказываются по нашему требованию допросить его об обстоятельствах произошедшего. Но мы будем настойчивы, мы будем добиваться. И то, что сегодня прошла церемония возложения цветов к памятной табличке на стене посольства, показатель того, что мы помним о погибших наших товарищах и будем помнить всегда. Мы благодарны нашим российским партнерам, нашим союзникам, коллективу Министерства иностранных дел во главе с Сергеем Викторовичем Лавровым, посольству Российской Федерации в Республике Абхазия и чрезвычайному полномочному послу Михаилу Александровичу Шургалину за это партнерство, за дух союзничества и дружбы. И, конечно, говоря о дипломатах, о российских сотрудниках МИДа, загранучреждений, мы не можем в этот день обойти вниманием факт, который произошел в нашей стране, к сожалению, когда погибли сотрудник дипломатической миссии России в Абхазии Дмитрий Вишернев и его супруга Ольга. Конечно, мы традиционно отдаем дань памяти и уважения этой супружеской пары. И, разумеется, память о них, о деятельности Дмитрия Вишернева на территории Республики Абхазия как сотрудника дипломатической миссии дружественного и братского для нас государства, она сохранится в наших сердцах, в сердцах народа Абхазии. Я думаю, что те поколения, будущее поколение дипломатов и Абхазии, и России сохранят дань уважения как проявление союзничества и дружбы. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба дидикылеит Урыстәыла афедералтә шәахтә усбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Иулиа Шепелиова. Аҳәынҭқарра Ахада иазгәеиҭеит Аԥсни Урыстәылеи русбарҭақәа атехникатә цхыраара аҭаразы анапы зҵарҩыз аиқәшаҳаҭра Аԥсны ашәахтә система аҿиара ишацхраауа. Наши абхазские налоговики будут иметь возможность работать с самой лучшей системой. Очевидно, российская система, налоговая система, она передовая. И те возможности, инструментарий, которые в рамках вашей деятельности применяются, будут доступны для абхазских коллег, что позволит нам, безусловно, увеличить и доходную часть бюджета, администрирования. И, конечно же, тот пилотный проект, который планируется реализовать на территории Абхазии, станет еще одним показателем того, насколько эта взаимосвязь важна. Очень радует, что именно такой уровень взаимоотношений, взаимодействия наладился между ведомствами. Я помню буквально нашу первую встречу, наше совещание с участием Сергея Владимировича Кириенко, который действительно привнес в реализацию этого проекта все свои силы, возможности, умения. И мы сегодня на дистанции имеем возможность уже, значит, реализовывать определенные шаги. Мы очень рады, что свершилось уже официальное подписание соглашения. И мы с коллегами до того, как подписали соглашение, уже выстроили очень хороший диалог, у нас очень хорошее взаимодействие. Мы, безусловно, будем стараться, что тот опыт, который есть у нас, который мы уже наработали и в России, и с другими странами, где мы внедряли нашу систему, мы самый лучший опыт принесем для вашей страны. И будем стараться, чтобы те обязательства, которые мы взяли на себя, все это зафиксировано в соглашении, чтобы мы выполнили качественно, в срок. Конечно, нам нужна ваша поддержка, потому что здесь там ряд мероприятий, где нам необходимо будет работать с вами слаженно. Поэтому мы очень рассчитываем, даже не то, что рассчитываем, мы точно знаем, что вы нас поддержите. Мы будем стараться все выполнить, и, безусловно, все выполним. И наш руководитель Даниил Вячеславович передавал вам очень теплые слова. Он собирается навестить вашу страну. Он очень много времени и внимания уделяет международным проектам, особенно с дружественной, естественно, с нашими соседями, с нашей дружественной страной, прекрасной Абхазией. Поэтому здесь и очень широкая поддержка Сергея Владимировича Кириенко. Мы с коллегами будем очень стараться, и мы уже работаем, как я повторюсь, и отличный диалог, прекрасный диалог, поэтому будем работать. Ашәахтәқәа аизгақәа рминистр Едгар Бениеи Урыстәыла афедералтә шәахтә маҵзура аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Иулиа Шепелевеи ахҳәаа азыҟарҵеит аҩганк рнапы зҵарҩыз аиқәшаҳаҭра. В рамках реализации пунктов данного соглашения в первую очередь будут реализованы внедрение онлайн контрольно-кассовой техники, с соответствующим программным обеспечением, которое будет внедрено, а также внедрение автоматизированной системы контроля за налоговыми вычетами в части налога на добавленную стоимость. Буквально вчера в городе Москва было подписано данное соглашение на встрече с руководителем Федеральной налоговой службы Даниилом Вячеславовичем, на которой мы заверили друг друга в взаимной поддержке, помощи в реализации данного соглашения. Действительно, поддержка работ, которые будут осуществляться в рамках соглашения, повторюсь, что это безвозмездная техническая помощь Российской Федерации Республике Абхазия. Поддержка этих работ идет на самом высоком уровне со стороны руководства Российской Федерации. И также мы сейчас завершили встречу с президентом Республики Абхазия и с премьер-министром Республики Абхазия. И также коллеги сказали, что очень широко поддерживают реализацию данного соглашения. В течение 26 года и 27 года мы совместно с коллегами будем заниматься работами и будем реализовывать поэтапно работы, которые у нас будут касаться двух таких больших блоков. Это контрольно-кассовой техники и налога на добавленную стоимость. Наша совместная работа с коллегами по этим направлениям позволит нам достигнуть результатов, которые мы потом будем уже докладывать руководству наших стран. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба аусԥҟақәа инапы рыҵаиҩит. Гәдоуҭа араион ахада Валери Аҩӡба имаҵзураҿынтә ихы дақәиҭтәуп инапынҵақәа рынагӡара аҿҳәара ахьынҵәаз инамаданы. Араион ахада инапынҵақәа рынагӡара идҵоуп Асҭамыр Аргәын. Иара убас инапынҵақәа рынагӡара аҿҳәара анҵәара инамаданы имаҵзураҿынтә ихы дақәиҭтәуп Тҟәарчал араион ахада Исидор Дочиа. Араион ахада инапынҵақәа рынагӡара идҵоуп Герман Каҷараа. Есышықәса жәабран мза 10 рзы аурыс шәҟәыҩҩы Александр Пушкин дыргәаладыршәоит. 1837 шықәса ари амш азы апоет Жорж Дантеси иареи реиҿахысреи иоуз ахәра иахҟьаны Александр Сергеи-иԥа иԥсҭазаара далҵит. Аҟәа ақалақь аҿы иҟоу арҿиаҩы ибаҟаҿы ашәҭқәа шьҭарҵеит Пушкин ихьыӡ зху аҩбатәи абжьаратә школ аҵаҩцәа. Аурыс шәҟәыҩҩы зырҿиара ҳәаақәа ҭбаау, збаҩхатәра ҳаракыз Александр Сергеи-иԥа Пушкин иԥсҭазаара даналҵыз амш инамаданы, Аҟәа ақалақь аҿы иҟоу апоет ибаҟа ашҟа имҩахыҵит ихьыӡ зху аҩбатәи абжьаратә школ аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи, ишьҭарҵеит ашәҭқәа, ихырхәеит апоет игәалашәара аҿаԥхьа. Ашәҭқәа анышьҭарҵа ашьҭахь аҵаҩцәа аклассик ирҿиамҭақәа рҟынтәи ацыԥҵәахақәа ирыԥхьеит, иргәаладыршәеит инысымҩа. Я памятник воздвиг себе нерукотворный. К нему не зарастёт народная тропа. Вознёсся выше он главою непокорной Александрийского столпа. Нет, весь я не умру, душа в заветной лире мой прах переживёт и тление убежит. И славен буду я, доколь в подлунном мире жив будет хоть один пиит. Слух обо мне пройдёт по всей Руси великой, и назовёт меня всяк сущий в ней язык. Пушкин дпоет дуӡӡоуп, адунеи аҿы деицазхарҵахьеит, иҩымҭақәа аԥхьаҩ игәы-иԥсы ианыруеит, имаҷым иаԥҵамҭақәа аԥсшәахь иеиҭагоу. Убарҭ ирылукааратәы иҟоуп аҵак дуӡӡа змоу иажәеинраалоу ароман Евгени Онегин. Уи аԥсшәахь еиҭеигеит Аԥсны жәлар рпоет Мушьни Лашәриа. Абар сышәҟәы, сгәы иҭоу зегь, шьҭа уаҳа исымоузеи ҳәатәыс? Ари шәшаԥыло здыруеит заа, сшәыԥхьаӡашт иаԥсам аӡәыс. Аха маҷк еилышәкаар схьаа, срыцҳанашьар шәгәыбылра, сыншәыжьрым усҟан ус шәара. Ҿымҭроуп аԥхьаҩ схы зызца, ихашәҵа сзырԥхашьаз абас, еснагь сара сгәаҵа иҭаз аӡбахә шәдыррымыз зынӡа, гәыӷрак сымазар мчыбжьык, ҳқыҭаҿ шәшызбоз ала знык. Аусмҩаԥгатә еиҿнакааит Аԥсны иҟоу Россотрудничество аусбарҭа Пушкин ихьӡ зху аҩбатәи абжьаратә школ алархәны. Есышықәса абри амш азыҳәан ахәыҷқәа ааҳгоит, ашәҭқәа рыманы иаҳгәалашәоит иара имш. Литераторуп Коӷониа Луиза Иван-иԥҳа, лара изыҟалҵеит ахәыҷқәа. Ахәыҷқәа даара интерес кны ирҵоит ажәеинраалақәа. Иара ажәеинраалақәа ианырҵо, убриаҟара ргәы ҭыганы, рыбжьы ҭыганы ирҳәоит еилукааратәы ииҭахыз апоет анҵара. 19-тәи ашәышықәса инаркны 21-тәи ашәышықәса аҟынӡа апоетцәа зегьы Пушкин ирҿиара иазхьаԥшуеит, уи мҩақәҵагоуп дара рзы. Иагьа шәышықәса царгьы, Александр Пушкин иаԥҵамҭақәа ԥсра-ӡра рықәымкәа иаанхоит. Алхас Ԥсардиа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеран Алексеи Лашәриа 101 шықәса ихыҵит. Иара ахатә гәаԥхарала аибашьра дцеит. Аахыҵ Кавказтәи арратә округ аҿы еимадаҩыс дыҟан. Убри иназыркыз иҩызцәа аибашьцәеи иареи Берлинынӡа инаӡеит, Рейхстаг аҭӡаҿы инапҩырагьы аанижьит. Алексеи Лашәриа акымкәа аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа ианашьоуп. Аветеран имш иара аҳаҭыр азы Аҟәа ақалақь ахадара ахьӡала ианашьан 50 000 мааҭ. Уи инапаҿы ииҭеит ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Автандил Сурманиӡе. Академик, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, Ахьӡ-аԥша аорден аҩаӡарақәа рыхԥагь занашьоу апрофессор Валери Кәарҷиа ииубилеи азгәеиҭоит. Аҵарауаҩ ииубилеи инамаданы имҩаԥган агәырӷьаратә еилатәара. Уи далахәын аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Џьансыхә Нанба. Ажәабжь нарыгӡоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсуа хаҵа изы 80 шықәса ари қәра дууп. Валери Еремеи-иԥа Кәарҷиа иԥсҭазаара зегьы ижәлар рымаҵура иазкын. Аҭҵаарадырреи аполитикеи еилаигӡон, аԥсуа жәлар рхақәиҭратә қәԥарақәа активла дрылахәын. Акырынтә жәлар реизара адепутатс далырххьан. Ажәакала, ихуҳәааша рацәоуп, иааԥсара шырацәоу еиԥш. Валери Еремеи-иԥа ахӡыргара бзиа ибаӡом. Ԥсуа хаҵак ишиаҭәоу еиԥш, еихьӡарақәа ртәы «исылшаз зегьы сыԥсадгьыли сыжәлари рзоуп» ҳәа нациҵоит. Исылшоз ахәыҷы шәи ижәбахьеит, ишәаҳахьеит, иҵегь сылшар цәгьа избом, исылшогьы сҟаларгьы цәгьа избом, аха уи атәы сыздырам, иахьа сара стәала исылшоз ахәыҷы хсыркәшеит. Ажәлар иргәаԥхо ыҟоуп, изгәамԥхо иҟазар акәхап, аха инеизакны сԥырҭахап ҳәа соуп ҳазнысыз амҩа, срылацәеи сареи ҳазнысыз амҩа. Валери Кәарҷиа ииубилеитә хәылԥазаҿы иқәгылоз аҵарауаҩ иԥсҭазаара атәы иалацәажәеит, иазааҭгылеит инапы иҵиххьоу иусумҭақәа, атопонимика аганахьала, ҳаԥсуа қыҭақәа рыхьӡқәа, ҳӡиасқәа, ҳашьха ҭыԥқәа рышьақәыргылараҿы аҭоурыхтә хьыӡқәа азырхынҳәра, кыр џьабаа шадибалаз атәы ҳәан. Аиԥылара ааиртит Аԥсуа ҭҵааратә институт аиҳабы Арда Ашәба. Иара иҳәеит иахьа дшыҟам ԥсуак Валери Кәарҷиа ихьӡ змаҳац, иара ишәҟәқәа иргәыламԥшыц. Ашьха исо, ахәы ихало, аӡы ируа дарбанзаалакгьы сахьыҟоу аҭыԥ иахьӡуз ҳәа иҭҵаауазар, уи аҭыԥ ахьӡ ахьынтә иааиго Валери Еремеи-иԥа Кәарҷиа ишәҟәы иануп. Уи ишәҟәы ус баша ианымлаӡеит, иҟаӡам ԥсуа қыҭак, ԥсуа ҳаблак, иаԥсуазаргьы, иаԥсуамзаргьы, Аԥсны еиланхо рҟын дцаны абыргцәа бзиақәа дрызцәажәон, уи аҭыԥ ҭоурыхтә хьыӡқәа шьақәыргыланы, иахьа ҿыц иргьежьит. Убри азыҳәа дарбанзаалакгьы ауаҩы диҿцәажәаны Аԥсны ажәлар ргәы иҵхоз азҵаара ҳаԥсуа ҳәынҭқарра аҿы аԥсуа ҭыԥхьыӡқәа агьакәӡамызт, зынӡаск ирхашҭырц азыҳәа ианаамҭаз напы иаркит, ихадоу аус ду ҳаԥсуа ҭҵаарадырра аҭоурых азыҳәа инаигӡеит. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидиум ахьӡала, ҳҳәынҭқарра аҭҵаарадырратә еилазаара рыхьӡала гәык-ԥсыкала иудсныҳәалоит уиубилеи. 80 шықәса иара ахаҭа шмаҷымгьы, аԥсуа изы, насгьы уара уеиԥш еицакра зқәым ауаҩ изы шықәс дуны иҟам. Иҭышәынтәалоу аидеиа ҿыцқәеи аусумҭа ҿыцқәеи рзы лагамҭак иаҩызоуп. Иудыруаз, иурҿиахьоу даара ишьардоуп, аха макьана узхьымӡац аусқәа маҷӡам. Урҭ зегьы улзыршаша агәабзиареи агәалаҟазаареи Анцәа иуаҭәеишьааит. Академик Лилиа Ҳагԥҳа лажәахәаҿы дазааҭгылеит Валери Кәарҷиа инысымҩа. 60 шықәса раԥхьа аҵарадырра знапы алазкыз иахьа уажәраанӡагьы агәҭакқәа маҷымкәа имоуп. Иаҳҭахуп иҵегьы арҿиара иациҵар, лҳәеит афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Лилиа Ҳагԥҳа лықәгылараҿ. Валери дыруаӡәкуп Аԥсны Жәлар рфорум аиҿкааҩцәа, 2003 шықәсазы Аидгылара ахантәаҩыс далхын. Апарламент усура атәы ҳҳәозар, ааԥхьарақәа ԥшьба рахь депутатс далырххьеит. Аамҭа-аамҭала анапхгара риҭон еиуеиԥшымыз акомитетқәа: абызшәатә политика, адемографиа, аҵарадырра, аҭҵаарадырра, акультуреи аҿари аспорти уҳәа ирызкыз. 2017 шықәсазы Аԥсны Жәлар Реизара апарламент афбатәи ааԥхьара еиҳабыс дшьақәырӷәӷәан. Ҳџьынџьтәылатә еибашьраан дрылахәын атәылахьчареи ашәарҭадареи рзы акомитет, Аԥсны аҳәынҭқарра аорденқәеи амедалқәеи рзы аҳәынҭқарратә комиссиа анапхгара азиуан, аконтрольтә хылаԥшра назыгӡоз агәыԥ. Валери Кәарҷиа иҭҵаарадырратәи иуаажәлар-политикатәи усуразы Аԥсны аҳәынҭқарра иреиҳаӡоу аҳамҭақәа, аҳаҭыртә шәҟәқәа дрыԥсахахьеит. Ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден аҩаӡарақәа рыхԥагьы. Гьаргь Ӡиӡариа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа далауреатуп. Аиԥылараҿы хәҭа-хәҭала иазааҭгылан Валери Еремеи-иԥа илшара. Аҵарауаҩ, аполитикатә усзуҩ дахьыҟазаалакгьы, инапы злаикуазаалакгьы аилагӡара шилшоз, иахьагьы инаигӡаша шырацәоу азгәарҭон. Аԥсуа бызшәазы азакәан аԥҵара, аԥсышәала ахсаала аҭыжьра, аԥсуаа ринтересқәа рыхьчара, аҭоурых иазынхо абиԥара ҿыцқәа ззааҭгыларан иҟоу аматериалқәа маҷымкәа инапы иҵиххьеит Валери Еремеи-иԥа. Иахьа абри аҩыза аҵарауаҩ дахьҳалагылоу ҳара ҳзы гәадуроуп, рҳәон ажәахәҟаҵаҩцәа. Иахьатәи амш азы ирацәан адныҳәаларақәа. Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба иҟаиҵаз адныҳәаларатә шәҟәы даԥхьеит уи ихаҭыԥуаҩ Фазылбеи Аҩӡба. Шәыԥсҭазаараҿы аҭыԥ ҷыда аанынакылоит апарламент аусура. 2007 шықәса инаркны депутатс шәыҟан Аԥсны Жәлар Реизара апарламент аԥшьбатәи, ахәбатәи, афбатәи аизақәа рыҟны. 2016 шықәса азын Аԥсны Жәлар Реизара апарламент ахантәаҩыс шәалырххьан. Аԥсны Жәлар Реизара апарламент афбатәи ааԥхьараҿы хантәаҩыс шәалхын. Шәыдысныҳәалоит иахьатәи шәиубилеи мшы, гәык-ԥсыкала ишәзеиӷьасшьоит ақәра дуӡӡа, аманшәала, аԥсҭазаараҿы иҟоу абзиарақәа есымша шәаԥхьаҟа ишәызԥшызаап. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ауаажәларратә палата абыргцәа рхеилак уҳәа рыхьӡала иҟаҵаз адныҳәаларатә жәақәа зегьы ирыԥхьан. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҵарауаа рхеилаки, аректорати, апрофессор-рҵаҩратә еилазаареи астудентцәеи рыхьӡала хаҭала саргьы гәык-ԥсыкала иудысныҳәалоит иахьа гәырӷьарала узԥыло уиубилеи лаша. 80 шықәса аԥсуа изы қәра дуум, аха уи иҭаӡоит епоха дуӡӡак. Ари аамҭа иалагӡаны уара уанысит имариамыз, хҭыслагьы ибеиаз аԥсҭазааратә мҩа. Иазгәаҭатәуп, Аҟәатәи аҳәынҭқарратә арҵаҩратә ҵараиурҭа аҭоурыхтә факультет уалганы аԥсҭазаара ду ахь ушьаҿа анеихуга инаркны, иахьа уажәраанӡа ҩ-ус хьанҭак еиҿыбаауа ишеидубало, уи аполитикеи аҭҵаарадырреи роуп. Есымшагьы, 1970 шықәса анҵәамҭа азыҳәан, 70-тәи ашықәсқәа азыҳәан убысҟан аус иуан аҳәынҭқарратә музеи аҿы. Иҩызцәа, аус зциуаз уа иласны аҟәша еиҳабыс дҟалеит. Нас амузеи ахатә специфика амоуп, хымԥада. Уа аҩтәқәагьы ыҟоуп, аха аекспозициа еиҿкаатәуп. Нас ақыҭақәа рахь иныҟәатәын, ақыҭа аҟынтәи иныҟәатәын, иныҟәатәуп, иахьагьы иныҟәауеит. Иаагатәын еиуеиԥшым ани аԥшаахқәа, етнографиа иатәума, археологиа иатәума, аԥсабара иатәума, иахьатәи ҳаамҭа иатәума, ишакәзаалакгьы уа иҟоуп занааҭла еиуеиԥшым аспециалистцәа. Иахьа зиубилеи азгәаҳҭауа, уи амузеи аҿы иҟоу аҵарауаа рхеилакы далахәуп. акы анымҩаԥаагауа, акы аныҟалауа, иҿыцу експозициа аԥсахраума, ма акала ишьақәыргыланы, ишьақәырӷәӷәаны иҟаҵатәума, уи зегьы еизҵааны, ашәага-зага икылхны, ибзианы аспециалистцәа ааԥхьаны иазҵааны ауп ишырыԥсахуа, ишыҟаҳҵауа. Уи са исгәаԥхеит, егьи игәаԥхеит ҳәа ус иалҵӡом. Азыҳәан абас еиԥш ҳзықәгәыӷуа, ҳзызҵаауа аҵарауаа рхеилак аҿы иалахәу иоуп. Аиԥылара ахыркәшамҭазы аиубилиар даараӡа ҭабуп ҳәа ахиҳәааит изыҟаҵаз азҿлымҳараз. Егьа амца ахьакыз убра ҳахьтәала убри ҳҽаҿаҳажьуан. Аполитикаҿоума, ажәлар рҿы аусураҿоума, иаҳҳәап, атопонимика ажәлар иааҟәымҵӡакәа еизарацыԥхьаӡа раԥхьа идыргылоз азҵаарақәа реиуан. Саргьы даара сгәы иҵхон. Ус хықәкыс исымаз ҽакы акәын, аха аамҭа убыс иҟалеит, снапы ианырҵан, исылшоз ахәыҷы уи сҟасҵеит. Нас ҽакы, нас ҽакы, нас ҽакы. Ҳабааз, ҳабаҟоу, ҳахьыҟоу хар амаӡам, иаҳхдырраны ҳхы ҳахаҵгылар. Ԥшӡала аиқәшәарақәа анцәа иҟаиҵааит, анаука ҿиааит Аԥсны, аҿар ҿиааит, аира рацәаны аԥсра маҷны Аԥсны анцәа иҟаиҵааит, ԥшӡала ҳаиқәшәала. Валери Кәарҷиа ииубилеи азгәаҭара иалахәыз идырбан иара 70 шықәса анихыҵуаз иҟаҵаз анҵамҭа. Фатима Гергиаԥҳа, Ахра Амиџьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Иара убас ииубилеи азгәеиҭоит аԥсуа спортсмен, СССР-и Европеи рчемпион Рашь Хәытаба. Аспорт аҿы аҟыбаҩ ҷыда злаз Рашь Хәытаба раԥхьаӡа Аҟәатәи Динамо аҿы дықәгылон. 1981 шықәсазы Улан-Удэ имҩаԥысуаз аицлабраҿы иара СССР дачемпионхеит. Анаҩс 82-тәи ашықәсаз Европа ачемпионат аҿы СССР ахьӡала дықәгылон. Афиналтә еиԥылараҿы анемец спортсмен Уве Нойперт дииааит. Ари аиндаҭлараҿы аиааира агарадагьы ачемпионат аҿы иреиӷьу ақәԥаҩ ҳәа далкаан. Иара убас Рашь Хәытаба жәларбжьаратәи акласс змоу СССР аспорт азҟаза ҳәа дыԥхьаӡоуп. Акыр шықәса рахь Рашь Хәытаба зхы иақәиҭу ақәԥаразы афедерациа анапхгара аиҭон. 2015 шықәсазы Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара ианашьан. Ирацәаны сақәԥахьан усҟан, дықәԥон американец, сиақәԥахьан усҟан Гибсон ҳәа, уигьы адунеи чемпион. Бютнер, Европа ҩынтә чемпионхахьан, немец, уигьы дыҟан, аха урҭ призеры мира, адунеи ачемпионхақәаз, болгар дыҟан, аҭырқәа, Гьучли ҳәа дыҟан. Арҭ срақәԥахьан сара, урҭ зегьы. Убас ҳаргон, иаҳбон ҳақәԥашьа абарҭ рҿы. Ихабак сара атәым ҳәынҭқарраҿы сара атәы саҵамирхаӡеит, даргьы сара иахь. Гәылрыԥшь араион Каци қыҭа ҳабла Науш аӡиас арыцқьаразы аусурақәа еиҿкаан. Урҭ мҩаԥыргеит араион анхарҭа-коммуналтә усбарҭа атехника ҷыда ахархәарала. Науш аҳабла иаланхо ауаа Гәылрыԥшь араион ахадарахь аҳәара ҟарҵеит ақыҭа иалсуа аӡиас арыцқьаразы аусурақәа мҩаԥыргарц. Аибашьра аахижьҭеи аӡиас Науш аӡышьҭра дымрыцқьацызт, абӷанҷгьы ҭарымгацызт, убри иахҟьаны ақәоурақәа раан аӡиас аҳәаақәа ирҭыҵуан. Ааигәа-сигәа иҟоу ақыҭақәа аӡы рыҵалон, рыҩн-ргәара ааха рнаҭон. Ара аусурақәа мҩаԥаҳгеит аӡиас арыцқьараҿы, ауаа иқәынхо аҳаблаҿ Науш аҳәара ҟарҵеит Гәылрыԥшь ахада Геннади-иԥа Хараӡиа иахь арыцхраара раҳҭарц азыҳәан. Иара иганахьала аҳәара ҟаиҵеит аԥыза-министр иахь ҳаицхырааны аусурақәа мҩаԥаҳгарц азыҳәан. Имҩаԥгаз аусурақәа раан аӡыршьҭра ҩ-километрак инарзынаԥшуа ирыцқьан, аҭбаара акәзар 12 метрак ыҟоуп, аҵаулара метрыбжак. Аусурақәа мҩаԥган иҷыдоу атехника ахархәарала. Ақыҭа иаланхо ауаа зегь гәахәарыла ирыдыркылеит ирзыҟарҵаз аус. Нас ҳахьгылоу ара Науш, абри амш бааԥсқәа раан аԥхасҭақәа, нас ара ажәлар иқәынхо ирынаҭон. Аҳәара абас ианааҳарҵа, нас ҩынтә-хынтә раҳа иааины ианҳаҳәа, ҳаргьы нас араион ахьы, ажәлар нас арзаҳал анырҩы, араион ахадарахь нас инаҳгеит, адгылара арҭеит Аԥсны аиҳабыра рахь, нас ишыжәбо ала, аӡиас нас Науш рыцқьоуп, абра иқәынхо нас ажәлар рганахьала нас ҭабуп ҳәа раҳҳәоит, иара убасгьы нас ара ажьҭрақәоуп, ауаа нас иахьықәынхо адгьылқәа нас аӡы рыҵалан, аԥхасҭа ӷәӷәа рнаҭон абри аусқәа аан, иахьа нас ишыжәбо, араион атехника абзоурала иҟарҵаз аус нас иманшәалан иҟоуп. Аӡиас Науша еиҭарыцқьатәхар, иахьа имҩаԥгаз аусурақәа еиҭамҩаԥыргоит. Урҭ рзы ахарџь азужьын ареспубликатә биуџьет аҟынтәи. Аманда Пакелиа, Иури Каҭиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Ахаша 10 мза 11 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, ҽынла 5-10, уахынла градуск аҟынӡа иҵаауеит, амшын аӡы аҟәандара 9 градуск ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.